Сахаплемобъединение хаһаайыстыба Мархатааҕы хотонугар быйыл уопсайа 404 төбө этэҥҥэ кыстыгы туораата. Оту, комбикорманы сиэн доруобуйалара этэҥҥэ, төрүөх кэлэ турар. 400 төбө кыстан туораата. Онтон молодняга буллана 300 голов, 90 голов буллана ынахтар. Олор буллана билигин хаһа төрөөтө, от төрдүн биэһэ уже төрөөтө. Уоннааҕыта бу сайын устата төрүөхтэрэ. Татьяна Алексеевна манна соҕотох ыанньыксыт. Кини бу былырыын саҥа кэлбит икки ынаҕы тэҥҥэ ыыр техникэннэн сүүстэн тахса лиитирэ үүтү ылар. Онон илиинэн ыырдааҕар быдан сынньалаҥ. Билигин 15 ынахтаахпын, күҥҥэ 130 киилэни ыыбын. Онон тумбар ньирэйдэргэ выпайкаҕа барар. Билигин данный момент аҕыстар биэх манна бар. Хаһаайыстыбаҕа сүөһү араас боруодалара бааллар. Ол курдук манна баар кыһыл истиэп уонна хара эриэн сүөһү боруодалара. Новосибирскайтан кэлбит хара эриэн сүөһү боруодата быйыл иккис кыстыгын туораата. Бу турар ньирэйдэр боруода быйылгы төрүөҕэ. Манна төрөөбүт ынаҕы биир ыйынан Киллэм эбэтэр Сыырдаах нэһилиэктэр фермаларыгар ыыталлар. Хаһаайыстыбаҕа ынах сиэмэннэн буоһанар буолан, төгүрүк сыл устата төрүөх ылаллар. Онон сирдэтэн үүтү эмиэ хаһан баҕарар ыыллар. Билигин уопсай 104 ынах сүөһү төрөөн турар. Где-то 4 бырыһыана төрөөн турар. Онно основной апрель, май төрүөхтээх уонна биһиги билигин туох искусственный буоһатыы буолан любое время года төрүөх олобут. Холобура кыһыннар сайыннар үүт баар буоларын курдук. Республика улуустарын хаһаайыстыбаларыгар сааскы төрөөһүн көхтөөхтүк бара турар. Онон ынах сүөһү төбөтө биллэ эбилиннэ. Сотору от-мас ситэн хаһаайыстыбалар сайылыкка көһүөхтэрэ. Ирина Осипова, Максим Бурцев, Марха, Вести.